Методикон куыст ӕмӕ специалистты цӕттӕдзинад фӕуӕлдӕр кӕныны центр хъӕппӕрисӕй, стӕй Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрады ӕххуысӕй республикӕйы арӕзт ӕрцыдысты курсытӕ. Баст сты ирон адӕмы 2008 2002 азты национ культурон рӕзты программӕимӕ. Архайгӕ та дзы кафджытӕ кӕнынц. Ахуырады фӕрцы аивадон къордты разамонджытӕн фадат фӕцис номдзыд дӕсныты фӕлтӕрдзинадыл фӕцалх уӕвынӕн. Базыдтой ма ирон кӕфтыты фӕтк ӕмӕ ӕгъдау дӕр. Фылдӕр хабӕрттӕ нын радзурдзӕн Пелиты Сабинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Раздӕр ӕрбацӕуын ӕмӕ ма байрӕджы кӕнын. Нӕ республикӕйы алы районты аивадон разамонджытӕн арӕзт ӕрцыдысты дӕсныйадӕвдисӕг диссаджы ахуыртӕ. Хуыздӕр балетмейстертӕм бакӕсын ӕмӕ сӕм лӕмбынӕг байхъусынмӕ ссыдысты республикӕйы алы районтӕй 60 аивадон разамонӕджы. Паддзахадон ансамбль «Алан-ы» кафджыты уӕнгты ӕвӕджиауы змӕлдмӕ бакӕсын алы хатт свӕййы удӕнцой. Кафты фӕрцы ам ӕвдисынц се нкъарӕнтӕ. Ирыстоны мидӕг аивад у спорты ма аивад сты фыццаг бынат ахсынц. Мӕ аивад куы фесӕфӕм, Хуыцау бахизӕд уымӕй, уӕд цы уыдзыстӕм, ирон адӕм нӕ уыдзыстӕм уӕд ацы царды мидӕг. Ӕмӕ афтӕ кӕсы мӕ аивад тынг уӕлахиз у, тынг тыхджын у, тынг рӕсугъд у. Ӕмбырд кӕнын хъӕуы алы аивады кусджытӕ Ирыстоны мидӕг ансамбльты руководительтӕ хъуамӕ ӕмбырд кӕной аз иу хатт. Дӕсныйадӕвдисӕг ахуырты фыццаг бон арӕзт ӕрцыд сывӕллӕтты аивады райрӕзты центр «Заря-йы». Ныридӕгӕн сӕ курдиат ӕмӕ фӕлтӕрддзинадимӕ базонгӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Жанджиты Ӕхсар ӕмӕ ансамбль «Алан» аивадон разамонӕг Тедеты Руслан. Ахӕм ахуыртӕ пайдайаг кӕй сты, ууыл дызӕрдыг ӕппындӕр ничи кӕны. Кӕрӕдзийӕн дӕттӕн трамплин. Кусын кӕй фӕнды, хъару кӕмӕн ис, ныфсхаст чи у, уый мӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ сразу хатгӕ дӕр фӕкӕна, бамбаргӕ дӕр бакӕна. Масты дарддӕр йӕхи къордмӕ куы рбацӕуа, уӕд йӕ сывӕллӕттимӕ дӕр зурдженимӕ, йӕхӕдӕг дӕр йӕхи хъару вдисджени. Мӕмӕ гӕсгӕ уый у фарн, уый хъуамӕ не хсӕн нӕмӕнгӕй хъуамӕ уа. Дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ арӕзт ӕрцыдысты ӕртӕ хуызмӕ гӕсгӕ: национ зарӕггӕнджыты къордты, стӕй адӕмон кӕфтыты ансамбльты разамонджытӕн ӕмӕ библиотекӕйы кусджытӕн. Дӕнцӕгӕн хӕссинаг специалисттӕм ӕнӕмӕнг хъӕуы кӕсын. Кафтӕн йӕ историмӕ байхъусын куыд хуыздӕр у, афтӕ йӕ сӕвӕрын. Ахӕм ӕмӕ ӕндӕр фарстатӕн дзуапп ссарын сӕм. Райсом та сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕх кӕныны рад ӕрхаудзӕн библиотекӕйы кусджытӕм. Зондамонӕг специалисттӕ та ссӕудзысты Санкт-Петербургӕй. Мадзал ахъаз у национ литературӕ бахъахъхъӕныны фарстайӕн. Пелиты Сабина, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.